Akhirnya nemu juga hair dryer yang dayanya rendah, harganya nggak mahal dan banyak fiturnya. Ini dia hair dryer dari Samono. Punya 2 kecepatan angin, ada fitur untuk angin sejuknya juga loh. Bisa dilipat, jadi compact banget kan? Kabelnya juga lumayan panjang, jadi nggak repot lagi deh. Kabar baiknya, sekarang lagi ada promo loh. Cek di keranjang yang aku tautkan ya sebelum harganya naik lagi.